Bismillah, elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Phralalen ko dini islam. Jekh tikno nasihat. Sar sine lela gusuli amaro pejgamberi alejhi selam. Resul alejhi selam, prvo so kerela sine, khuvela nijeteja te lel gusuli. Dujto sine, khovela pire vasta ili pire šake, neli. Palo dova Resul alejhi selam bi thovel o thana ko piro trupi, ko piro telo, thana kote kapingja e nečistoća koja ikljola taro ladžutno than. Palo so Resul alejhi selam thovela o thana ko piro trupi, telo, kote iklili, znači, e nečistoća taro ladžutno than, Resul alejhi selam bi thovel pire vasta, pa bi lela abdesti, sar so sine lela abdesti keda mangela te kerel namazi. Palo so lela abdesti, o Resul alejhi selam bi panjari piro šero. Pa bi panjar le sa dži kote o koreno e šeresoro na ovela panjalo. Pa bi morel. Palo dova o Resul alejhi selam bi panjari piri desno strana, sine le tabijati te del prednost ko svako jekh buti, znači, prednost sine la e desno strana, isto ađahar da ko gusuli, neli? Palo so panjari piro šero, panjari, znači, e desno strana, pa e levo, hem, znači, celo piro trupi panjari. Agjaar sine lela gusuli amaro pejgamberi o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Akaja si predaja koja, znači, beležini amenge o Buhari taj o Muslim, a prenosini pe amenge taro lesere romnja, tari Aiša radijallahu anha, hem tari Mejmuna radijallahu anha. Samo so si ki predaja koja prenosini e Mejmuna radijallahu anha, ko abdesti kana lela o Resul alejhi selam, znači, ko kraja samo pire pre na thovel, nego mukela palo kret so na njola, kana mangela te iklol, henes bi thovel pe pre. Međutim, ako manuš na njola ko than, kote džala o pani na kedela pe, znači šaj, ovaj, kedel o abdesti kret komplet te thovel pe pre. Ne mora te mukel o pre te thovel len ko kraja so ka na njol, nego šaj odma. Ama ako na njola ko than, kote, znači, kedela pe o pani, kana lela abdesti, znači, o pre ka mukel len ko kraja ked ka mangel te iklol, neli? Panda jekh drom, inšallah, te ponovina, sar sine lela gusuli amaro pejgamberi. Prvo so bi kerel, bi khuvel nijeteja te na njol, odnosno te lel gusuli. Dujto, bi thovel pire vasta, pire šake, pa bi thovel o thana ko piro trupi, ko piro telo, kote kapingja e nečistoća koja ikljola taro ladžutno than. Palo dova Resul alejhi selam bi thovel pire šake, palo so thovela pire šake, bi lel sine abdesti, sar so sine lela ked mangela te kerel namazi. Palo dova, o Resul alejhi selam panjari piro šero, adobor kozom, znači, o koreno upini o pani, pa bi morela o šero. Palo so panjari o šero, Resul alejhi selam bi panjari piri desno strana, pa e levo, i onda, znači, celo telo. Akava i tano gusuli sar so sine lela le o Resul alejhi selam. Također, taro šukaripaja amenge, te na njova te la gusuli jekh drom ano kurko, uoči petka, ko dive džumajako, neli? Manuš kana si, znači, obavezno mora te lel gusuli kana si nečisto, kana si džunupi, manuš kana merela gusulini pe, i, znači, o propisno i tano, svako jekh manuš kova isi le ruhi, duša, a si muslimani, propisimo i lese o gusuli. Pa jekh tikno nasihati, pošto amenge tajsa, inšallah, džuma, te la gusuli sar so sine lela amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Molina Allah azze ve dželle akava tikno nasihati te kerel amenge taro hajri. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.